jora phaikhe borok ma kaijaknai. Omo no tisajaknai, saiman tongo, o kok bo tisajaknai. Borok tabuk besara rok kaijak ya usi ma thang totok. Kaijak ya usi ma thang totok. Chini dophani borokni bagwino. Chwng tini kwbangma jagao nugwi tongo. Ang abono ma samani kebo kebo borok rok bini bagwi nai chithi swimani yagulo jodi sara Bharat o ain no pass khlainai, o ain no naitugwi karnani bagwi nai jodi rwkha khe ang bo sajajao. Chini ADC o ekbare rang sor pension ni manya wngwi tongkha. Oboni bagwi bo kaisa chithi swi rohorjadi. Hwnkhe kebo kebo sao, norok khe swi manya da, norokno MDC khlai rohormani, EM khlai rohormani, chwng swikha, swi rohorwi tongo, tabukbo rohorwi tongo. Wngya, nini khe wngnai ja, haini bagwi nono swidi, hinwi sao. Comment pori naimani, CPM rok bo nainai no, chini sotru rok nainai no, chwng bai dol kaisa, dol kaisa, kok saya hwnkhe, kok belai kha hwnkhe, ang agini simi kaisa kok samani tongo, jara yang 19 Amtwlai Golaghati ni borok rok abo khna kuk khna. Chwng dol kaisa party khlai lai phuru thanglaio, phailaio, thulaio. Thulai kha hwnkhe chwng khoroknwi thukha hwnkhe ani khichalango khasua gwnang bo nuk sinai. Hwnkhe ang bini tam nuknai, bini pechara gwnang ang bo nuk sinai. Hwnkhe chwng jodi no abo walai lai kha ta ekdino, salsa walai lai tei kok kwrwi kha, mora manob bai phano ang walai kha ta, manob swkang swkang sai tong kha, uma sokoni khikologo khasua kotorma kotorma hinwi. Hwnkhe ang khna khe ang khe saglak da, manob ni hom thai tola tei sida pechara hinwi ne, sanai bole. Obo haino tabuk salai tonglaimani, kintu omo ya chini tabuk salaijaknai kok. Tei tola comment pori naidi tola. Rinai khwtwi bang bang khe sao. Omo hai kwbangma uchit kok sana thang phuru chini madam Patal Kanya ni against ya. Bo je chwngno thokogwi tono. Omo bini kok ta khna di hinwi phuru a jaga bo ang comment hamya hamya rwjago. Omo hai comment ang poito saimanya. Ang naki kaijak phuru Kailabari TV maya hinwi ang bini rok bukha bung. Abo ang niji poito saimanya, a poito tola comment ba. Bo bahai saimankha hinwi mankha. Tini biyang thaka Patal. Tini biyang thaka. Nukha na ba? Tripura hani borok rok. Sai Biswajit Debbarma bwkhana kolokma Hare Krishna mwsanai hai khe phaikha. Sai mwsalaikha mo second bubagra, second bubagra hinwi jai. Ni satai choklaiwi. Sajakha, hey, abo sabdan hai tangni. Dot, nor khlaimaya khe maya chiring chiring tongni. Boi khlainai jat khlai dini. Tini biyang kahai thaka, Narayon, hinwi kwmai thang paikha. Thaka na wala kwmai thaka. Hamtang, hamyatang, dopha bai chwngno tongnai. Agini simi wngmani phaio. Sai CPM bai 25 ta bochor chwng satok jagwi nai. Dophani bagwi samung khlai bai nai. Tini dophani borokno chwngno jodi oma khe kok sakha hwnkhe chwngbo bwkha dukhu nango. Haiphano chwngno durbol khlai manglak. Karon oro ni lokho lokho wansarok se chwngno durbol khlai manya. Nwng o swkangni bwtam bwtam microphone phati tei phati tei khe kok sama bai chwngno sikiribo manglak. Chwngno domon bo khlai manglak. Wansugwi tong tena kirijagwi tong khna ne. Bikhumuk twngsa phano loriya. Loriya. Bikhumuk twngsa phano loriya. Tam khe nailainai hinwi thado. Nailainani kok ya, nwng bai nailainani kok ya. Nwng phunugwi rwna muchungo phunukdi hai se. Nwng phunugwi rwna muchungo phunukdi. Bangladesh naituk ya kwrwi hai Tipra Mothani MDC rok kunu khlaiya, MLA rok kunu khlaiya. Abda borokno twi phai phai yang Tipra Mothani borok mang. A public rokno bo ang kheno sanani muchungo. Bongni neta ni against o sao, bachai thanglai ya rwngya, ara hai khwai tonglaio. Chini Tiprasa rokni pun hai. Chini Tiprasa rok pun noila bari hapkha khe ha me, me hani je hama tei tei nongkhorna rwngya. Manjagwi tong arono. Wansa rokni pun no bera kisa tei hapkha bwla. Nwng thani riphirgwi tei bebak khe bisa thai khe sitokgwi nai nai di. Abono jodi romwi narwk ma khe ta ma rwkya. Bo je kwpala tei hapmani nwng to nukya. Nwng to thangwi nugwi khe bera o pun hapjak. Riphirgwi nai di thani. Ma rwkna ta bo khachi gora chwla kwpla tei nogri thang paio. Omo hai, omo hai chini borok rok chini hamya samano yapha khorop lai khna lai tong kha. Maharaj no poito kului tongma kwlai abo bumung simi se nali ang kha. Tipra Motha ha tam khlai kha, tam khlai kha. ADC song koi jona push back khlai kha. Ani chini police kwrwi. Chini nijini police kwrwi. Chwng rajya sarkar, kendra sarkar rang rwya khe khlai se manya. Abo chwngno belem khlaio. Nwng sinan nango. Ada kasa history saimankha hwnkhe abo haikhe kok sarago. Jodi kubuino bo bebak saimanjak hwnkha hwnkhe bo o kok saragra khamu. Ani babuni bumung Surendra Debbarma, bo saimanya ni bagwi abo ani babuni bumung Sumontro Debbarma hwnwi phano saimano. Do direct saya bo jodi waisa saimanjak hwnkhe pogwi tongkha hwnkhe haijang khamu hwnwi phano ma sakhamu, bo sara gala khamu. Ani bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwng kwbangma borok chwngno 2000 sono chwngno chini party bai chini party no sokomor rwnai, CPM no CPM no phaikha. Sei todrup tabuk khalai phai, khalainani nai tongo. Chwng tabuk 2025 o a bongni khwi rwjago chwng tei kwchaliya. Chwng hamtong hamyatong chwng bubagrano logi rwnai, tei payasa chwng logi rwi thanglainai, choba khlainai, bwskango agwi thangnai. Tabuk DM e tabuk chwng je deputation rwi phaimani abo chwng tamo tamo sajakha, abono chwng doi saya. Tabuk sinsa ukulogo kok sanai tongkho, chini MLA saheb kok sawano.